Dia kon a bai ku tur kos. Awe un bia mas nos te huntu ku bo, nos di Servisio Edukashon Hogar i Salú te un bia mas den bo hogar asina pa kompartí ku bo informashonnan balioso. Kon a bai ku e siman? Awe nos a partiel e den dos i mi tin di bisa tambe awe nos tin un tema, eigenlijk nos bisa for di un material di gran benefisio pa nos kada unu. I awe nos ta bai para ketu na e parti di kurashon pero tambe prevenshon. Ora nos ta papia di esei, nos ta papia nada mas i nada ménos di nos kuminda. Ok? Pero promé ku nos pasa den e parti ei, nos ke para ketu na nos palabra di dia, kual ta saká for di un Korintionan seis diesnuebe. Un Korintionan seis diesnuebe ta bisa, Òf boso no sa ku boso kurpa ta e tèmpel di Spiritu Santu kende ta den boso, kende boso tin di Dios i ku boso no ta pertenesé na boso mes? Awe nos ta para ketu na e parti aki kual ta papia di nos tèmpel, pero kon nos por kuida nos tèmpel? Kon nos por kuida esaki? I awe nos ta para ketu riba e parti di kurashon, pero tambe prevenshon. E oyente, lo mi rekomendá bo kuminsá bai yama e personanan ku ku bo sa ku tin sierto malestar ta deal kuné, kuminsá yama nan app nan pa nan tambe por skucha nos i asina ku nan por sa mas informashon tambe di lokual ku nos tin ta ofresé. Ke promé ku nos bai den e parti ei tanten ku abo ta bezig, nos ke djis pasa na nos sponsor na 250 Reseta. 250 reseta ku ta prevení i kura. Durante hopi tempu nan hasi nos kere ku kome saludabel ta mas kostoso i ménos agradabel. E dòkternan Jorge Pamplona Roger i Esther Malakzebaria ta demostrá na nos ku e ponensia akí ta ekiboká. Ku 250 reseta ku ta prevení i kura, un buki ku ta ofresé un gran variedat di platonan delisioso ku ta fasilitá den forma progresivo un transishon di un régimen dañino pa alimentá nos mes ku unu mas saludabel i apetitoso. E resetanan vegetariano inkluí den e buki aki ta wòrdu rekomendá pa prevení, aliviá i asta kura malesa i enfermedat. Kada reseta ta aparesé segun klasifikashon di e órgano òf parti di kurpa ku e ta benefisiá. 250 reseta ku ta prevení kura ta siña bo kon pa prepará diferente tipo di mayonès i salsa, platonan delisioso a base di aros, saladanan kolorido ku ingredientenan inovativo, makaroni italiano i spagèti ku spinasi, krema di nechi òf almendra, tortilla spañó i mexicano, empaná vegetal, stobá i diferente plato ku batata, postrenan eksesito i sa un lista largu i apetitoso di resetanan kombiná ku ingredientenan ku ta originá na diferente pais na mundu. E resetanan ta kontené konsehonan pa salú i sugerensianan di kòki ku konsehonan kulinario ku ta kontribuí pa hasi nan muchu mas sabroso. 250 reseta ku ta prevení kura no ta djis un buki di reseta mas, sino un oportunidat pa alkansá un mihó kalidat di bida. Pa mas informashon tuma kontakto ku un di e representantenan di Servisio di Edukashon, Hogar i Salú. 250 reseta ta un di mi materialnan favorito. Sí, oyente, e no ta kualke buki di reseta. I den dje awe nos lo para ketu un ratu. Dikon? Ok, ora nos ta papia, nos bisa di e parti di reseta, um, di lokual ke ta mustra bo akinanan, Ta resetanan, 250 resetanan pa kuro pero tambe prevenshon. E resetanan aki a wòrdu kompilá pa ekspertonan bou di, nos bisa ekspertonan di dieta pero tambe nutrishon. Bou di direkshon médiko di Jorge Pamplona Roger, kual ta un dòkter den parti medisia i tambe sirugia. Tambe e tin e parti di digestivo spesialisá den edukashon di salú, pero tambe tin su maestria den salú públiko anto den kontribushon ku Esther Malek-Sabadia, kual tin, nos bisa e ta spesialisá den medisina tropikal, pero tambe eksperto den salú, òf nos bisa edukashon di salú. Oyente, bo tabata sa pa kada un malesa tin un kuminda meinta, mèrdia ku atardi ku bo por disfrutá di dje? Sí, oyente, anto ta esei ta lokual ku e material aki ta ofresé. Lokual ku sí e ta bisa bo debí ku lokual ku e ta splika akinan, e dòkter ta splika den e parti debí ku e ta papia di kurashon. E ta papia di kurashon, nesesariamente e ta liber for di karni. Nesesariamente e ta liber for di karni. Dus bo no ta bai haña resetanan di ni di karni kòrá, ni di galiña, ni di piská. Dus esei ta lokual ku e ta mustra bo akinan, pero sinembargo esei no ta e motibu ku e kumindanan no ta smak dushi. E ta mustra bo asta tambe, oyente, abo ku kisas den pasado tabata tin hopi bia nos komo nos kada un nos ta haña nos tin gana di kambia nos manera di kome, pero nos ta kuminsá pero nos ta wanta na mitar. Dikon? Pasobra hopi bia nos ta keda mesun kos, anto e ta keda monótono. Anto nos ta bai bek na nos estilo manera nos tabata tin. Pero den e material aki e dos dòkternan aki a prepará presisamente un un kapítulo ku yama Transishon. Anto den e parti di transishon e ta mustra bo e ora ei dor di ku hopi bia nos tin ora nos ta papia di kurashon. Nos mester kurashon i tambe dieta preventivo. E mester wòrdu hasi progresivamente. Dus bo mester keda hasi. Bo bisa bo ta kuminsá awor bo ta stòp si no no tin e parti di kuro. Pero e ta mustra bo akinana kon abo por bou af, ke men kon bo por baha tiki tiki i adaptá bo mes na e dieta korekto, anto oyente e ta mustra bo tambe, por ehèmpel, ora bo skohe e resetanan ku tin akinan, e ta mustra bo ki otro parti di bo kurpa mas e ta benefisiá. I mi tin di bisa, Akinan e ta mustra bo resetanan pa diferente partinan di bo kurpa, resetanan por ehèmpel pa kurason, dus si bo tin problema ku kurason, si bo ta un hende ku a haña ataka òf tin problema ku preshon, kolesteròl, bo ta haña kuminda ku ta yuda den e partinan ei. Tambe ta yuda bo pa e parti metabolismo. Kisas bo ta bezig ta deal ku e parti di obeso, bo ta bezig ta deal ku di diabetes, tur e partinan ei bo ta haña den e material aki. Tambe problema ku kueru, bo tin problema e parti di infekshon, e parti di bo sistema nervioso. Tambe oyente bo tabata sa ku hopi bia ora nos ta bezig ta deal ku agresividat, nerviosismo, ansiedat e tin hopi di haber ku nos estilo di kome? Pues e material aki ta mustra bo e partinan aki, anto e ta mustra bo tambe tur lokualnan ku bo por, por ehèmpel dressing, pero awe nos ta bai para ketu riba un parti. Riba un di e partinan di nos kurpa kual ta papia di kurason. I bo ta haña esaki na página 94. Mi tin di bisa kada un, nos bisa kada un parti di bo kurpa e ta duna bo un splikashon amplio anto despues e ta mustra bo e resetanan di e parti ei. Anto akinanan E ta papia na pagina 95, e ta bisa, Dòkter Adriaan Vanders, un eksperto rekonosé den medisina natural a bisa, E fenómeno muskular su trabou ta ku e ta karga, òf nos bisa e karga for di e kurason tur dia ta esfuerso igual na un mason lifting. Cual ta na man ta miles, bo por bisa dos kilogram di blokinan te cu por pone blokinan te na dies meter halto. Esaki ta duna nos un idea di e cantidad di energia ku konstantemente ta wòrdu usá pa e órgano chikitu ei vital kual ta nos kurason. Si bo sera bo moketa, bo moketa ta mesun tamaño ku bo kurason. Dus, pa bo por mira ei, anto e ta bisa kinan e kuminda ku nos ta kome ta e gasolin ku ta produsí energia ku nos tin mester. A ménos ku nos ke un motor, nos ke un motor ku ta kuminsá faya òf asta stòp promé ku su tempu. Esei ta abo ta disidí esei. E gasolin mester, e gasolin mester ta di bon kualidat. Anto akinan e ta tin tambe e Organisashon di di Salú di Merka ta avisá ku durante nan ku durante di kousanan di malesa kardiátiko ta number un di e faktornan ku ta será i ku ta relatá na nos estilo di bida. Dus e malesanan kardiátiko, ke men kurason, preshon, kolesteròl ta e tin e ta relatá na nos estilo di bida manera un gran kantidat di kuminda, speshalmente kumindanan ku tin vètnan animal, vètnan ku ta bini di vètnan animal, ménos esfuerso físiko, nos no ta move mashá, nos ta sinta hopi. Tambe ta mustra kinan gran fasilidat di transportashon. Eigenlijk ta tur kos ku nos a hasi, nos tin e fasilidat ku bo ta drenta bo outo, en bes di kana bo ta bo no ta move. Tambe ta mustra bo e gran subida tambe di uso di tabako i alkohòl. I e ta mustra ke nan e kondishon di bida ta profundamente, nos bisa te den e rais, te den e rais di estilo di bida di hopi hende i tambe grupo sosial. Ta p'esei e ta mustra bo aki nanan, ta p'esei e resetanan kual ta kurativo i prevenshon a publiká pa por kontribuí na un mihó estilo di bida te kaminda e dieta, e ta mustra keda e dieta ta di preokupá. Tambe ta mustra kinan ku un kambio den hábito ta asina krítiko ku asta pashèntnan di kual ta sufri di kurason, nos bisa e kurason ku ya kaba tin problema kuné, dor di atakanan ku el a yega di haña promé, por ehèmpel, e ta mustra kinan esnan modifiká nan ku nan estilo di bida, den parti di dieta, ehersisio i tambe aktitut mental ta atené un gran vitalidat promé ku e ataka. Akinan ta bisa no tin duda ku hende por disfrutá di resetanan inkluí, nos bisa den e, nos bisa e kapítulo ku aki ku lo eksperensiá un kurason fuerte i un mehorashon di kalidat di bida. Pues, den material aki e ta mustra bo un kantidat di resetanan pa kada organo. Nos ta kue awor aki e parti di kurason, pero tambe mi ke duna bo un splikashon kon e material aki òf kon e buki aki di reseta òf ku kualke, manera mi ta bisa ku no ta kualke buki di reseta. E ta duna bo un splikashon abo ku kisas ta skuchando ta bisa oke no ta ya, ta gewoon unu mas. Aki nan e ta mustra bo. E ta mustra asta den kada un di e resetanan e tempu nos bisa ku bo ta prepará e kuminda. Dus e ta mustra bo e ora òf e minüt ku por ehèmpel kada un reseta ku bo kisas bo tin ku kaska, por ehèmpel siboyo, e konofló, e laba e fruta òf e bèrdura ku bo tin ku laba òf bo tin ku chòp. Tambe ta mustra bo e kantidat di tempu ku bo tin ku kushiná ku mester prepará e reseta. Dus esaki ta inkluí e proseso simultáneo manera hasa òf herebé òf ora bo ta hòrna e kuminda. Tambe bo ta haña lokual ku e material aki ta splika bo, bo ta haña sugerensha di un shèf. Dus di un shèf kòk semper bai bo ta haña dependé kua reseta e ta duna bo un sugerensia, por ehèmpel trikinan kulinario ku ta yuda bo hasi bo kuminda mas ku smak. Tin di nan ku ta splika bo asta si bo ta un hende ku tin problema, por ehèmpel, dependé e reseta bo no por usa haria dor ku bo tin problema ku gluten, e ta duna bo kiko otro mas bo por usa. Tambe material aki. Ta splika bo e parti, bo ta haña algun sugerensia, bo ta haña atvertensia. Dese ta mustra bo ku, por ehèmpel, no ta tur kuminda òf no ta tur lokual ku tin den e kuminda ta pa tur hende. Dus si abo ta sufri di un malesa, no ta nifiká ku e kuminda aki òf lokual ku ta kontené ta pa abo tambe kome. E ta duna bo splikashon amplio di e parti aki, dus e ta duna bo un atvertensia ku ta duna bo konseho i ta avisá bo di e reseta. Tambe bo ta haña un box di informashon, kual ta duna bo informashon adishonal riba e reseta òf e interes general. Aparte di dje, hopi bia nos ta bisa, ok, bo sa, di piko ta salú, portanto nos tin ku buta zeta òf nos tin ku buta salu, e ta splika bo kinanan ku bo ta haña tambe den e reseta un adishon, un ingredientenan adishonal. Dus, ku bo por ta keda na abo mes si bo ta usa di manera ei. Anto ta mustra bo ora bo por pone se bo por pone zeta, anto ta bisa ku na esnan ku ke monitor nan tumamentu di kaloria mester pone na mente ku e kantidat di kaloria ku tin pará den e lista. Dus e ta mustra bo esei tambe, tambe e ta mustra bo salu. Tambe ta mustra bo aki na, por ehèmpel, e parti di sodium, kual bo ta haña normalmente den mayoria salu, anto di kual e ta mustra bo kiko bo tin ku para ketu na dje, kiko ta e kantidat di salu ku bo mag di usa, tur eseinan ta lokual ku e ta mustra bo, pero tambe bo ta haña balor nutritivo. Dus bo a kaba kushiná, kiko ta lokual, segun e reseta ta mustra bo, kiko ta lokual tur tin pará den tin den bo kuminda, e kantidat di proteina, karbohidrato, fibra, vèt saturá, tambe e parti ku ta mustra bo aki na kual ta sodium. Ok? E material aki ta mustra bo tambe mas ku e resetanan pa mas di 150 malesanan, kual ta klasifiká segun e órgano òf e parti di bo kurpa ku mas e ta benefisiá. Mi tin di bisa bo, oyente, abo ku kisas ta un hende ku ta bo ta gusta traha pasapalo, tur eseinan tambe bo ta haña akinan. Si bo ta bisa, ok, mi ke siña kushiná òf kambia, por ehèmpel, lechinan, tambe ta mustra bo. Si bo ta bisa, ok, mi ke un variashon den mi m'a kansa kome menkon na meinta, bo ta haña un lista di mas di, nos bisa, 50 reseta pa desayuno. 50 reseta pa desayuno. Tambe bo ta haña sousnan ku bo mes por prepará. Algun sousnan ku ami mes a test, por ehèmpel, e ta mustra bo akinan ku nos hopi bia hendenan ku ta sufri di kolesterol, nos no por usa, nos bisa, no por usa e mesun mayones tradishonal, debí ku e mes ta hiba bo tambe na kolesterol. Di kual e ora e ta mustra bo kiko e ora bo kon abo mes por traha bo mayones. Oyente, laga mi bisa bo, hopi bia ta nèt e kosnan, e berduranan ku nos ta kumpra tur lunanan ei ta lokual ku bo por usa pa traha diferente sousnan, mayones, sous blanku, tomati pasta. Esun di mayones ta simplemente mi ta duna bo un di resetanan, kual ta batata ku wòrtel. Akinan mi ta duna bo e reseta. E ta un batata herebé, dos batata herebé, un nos bisa un tenchi di garlic, di konofló, peterselie, mitar lamunchi òf juice lamunchi, 4 kuchara di zeta di oleifi, pero tambe salu di laman. Anto bo ta blend e ingredientenan aki huntu. Si bo tin un salada, e ta mustra bo ora e bira krema i su konsistensia ta normal, manera un mayones, anto bo ta but'é riba bo salada. Tambe ta mustra bo akinan bechamel sauce ku bo por traha di batata. Mas den dje ta mustra bo kuater manera ku bo por traha bo saus di tomati, anto usando, nos bisa, kosnan, nos bisa, berduranan simpel, manera un tomati ku un siboyo. E ta mustra bo kon pa bo prepar'é. Tambe abo ku kisas oyente, mi sa ku tin ora bo a kansa kome e mesun ku pan ku keshi. Pa kansa di kome. Wèl oyente, e material aki ta mustra bo asta bòternan ku bo por traha, pero tambe bo por traha spread. Spread ta lokual ku bo por hinka den pan, bo por remplas'é ku nos bisa keshi. Manera kinana bo mester siña traha bo pindakaas. Anto spreadnan ku mi por bisa ku e material aki ta kontené ta unu di garbanzo, pero tambe di lentejas. Garbanzo i tambe lentejas. Pues oyente bo por mira kuantu informashon e material aki ta kontené. I promé ku nos sigui den otro parti, nos lo pasa na nos di dos sponsor kual ta e Poder Medisinal di Alimentashon. Un di e gran sekretonan di salú bo ta hañ'el den alimentashon saludabel. E alimentonan por prevení i kura enfermedatnan, Pero tambe nan por provoká nan. Deskubrí kon pa kambia pa un mihó estilo di bida ku e poder medisinal di kuminda. E buki di Dòkter Jorge Pamplona Roger ta un manual di nutrishon di mas ku treshen página ku ta analisá e distinto enfermedatnan i kua ta alimentonan rekomendabel pa prevení òf kura nan. Dòkter Pamplona a realisá un estudio sientífiko di alimentonan benefisioso pa e kurason, e ardunan, wowonan, igra, kutis, e aparato urinario i e órganonan prinsipal ku kurpa humano tin. E buki tin tabèlnan ku ta kompará i indiká kua ta e kumindanan ku nos mester oumentá òf baha pa kombatí insomnio, depreshon, strès, doló di kabes i otro aflikshonnan ku ta debí na nos bida di awendia. Kada kuminda ta wòrdu presentá detayadamente ku su komposishon di vitamina, proteina, mineralnan, inkluyendo práktikanan i resetanan ku ta fasilita e preparashon i ta yuda nos na e mihó manera pa kome nan i di akuerdo ku nos nesesidatnan di kurpa. E obra ta inkluí un gráfiko ku e kantidatnan diario rekomendá i kua ta e kumindanan ku ta prevení e diferente tipo di kanser i tambe enfermedatnan di sirkulashon, diabetis i gordura. E poder medisinal di kuminda tin un kontenido di enfermedatnan i kumindanan ku ta fasilitá e búskeda di e temanan ku mas bo ta interesá den dje. E salú di nos famia meresé un buki ku e karakterístikanan aki. Pa mas informashon, tuma kontakto ku un di e representantenan di Servisio di Edukashon, Hogar i Salú. Diabetes ta responsabel pa miyones di morto tur aña. Sin embargo, ta posibel kontrol'é den un forma efektivo i biba un bida kompleto i normal. Diabetes, skibí pa Dòkter Ramon Gelabert, ta un guia pa prevenshon i tratamentu di e enfermedat. Ta trata di un obra skibí ku e propósito di yuda bo konosé kon pa kontrolá e problemanan ku e enfermedat ta okashoná. Pa medio di vários imágen, skema i un idioma komprendibel fásil i dirèkt, Dòkter Gilabert ta splika tipo di diabetes, su kousa i síntomanan, su komplikashonnan na plaso kòrtiku òf plaso largu, outoanálisis di suku den sanger, Diabetes ora bo ta na estado, e pianan di e persona ku diabetes. Deskubrí kon kontrolá diabetes pa medio di e métodonan di mas avansá i tratamentunan sientífiko i natural, alimentonan rekomendabel i esnan ku bo no tin di kome, ehersisionan físiko, téknikanan di hidroterapia, Antidiabétikonan oral, métodonan di preparashon di tenan di yerba, téknikanan di inyekshon i dósis di insulina. Diabétis ta inkluí, plannan di dieta diario, resetanan, gráfikonan aklaratorio, lista di palabranan médiko, un kontenido alfabétiko di enfermedatnan i síntomanan. Un obra ku konseptonan aklaratorio i kompleto i konkreto. Orientá pa bo konosé si bo tin diabetes òf kon pa bo prevení òf trat'é. Un buki di ekselente kalidat di presentashon ku lo kontribuí na mehorá bo kalidat di bida durante hopi aña. Pa mas informashon tuma kontakto ku un di e representantenan di Servisio di Edukashon, Hogar i Salú. Pero tambe diabétiko. Oyente si bo ta desea di sa mas informashon pa ku e materialnan aki, bo por yama òf app libremente na 521 24 93, 521 24 93. Pero si abo ta den e área di Punda tambe bo por pasa na nos kantor ku ta situá na Plaza Ariba. I awe oyente, awe nos tópiko ta trata eigenlijk di e material ku ta papia di prevenshon pero tambe kura kual ta 250 reseta di kual ta mustra bo resetanan básiko, e ta mustra bo tambe estudionan di mas di 200 òf ta mustra bo estudionan di 250 reseta deskribí sientífikamente pa órganonan pero tambe enfermedat. Tambe bo ta haña, por ehèmpel, bo ta haña un indèks di resetanan segun alfabétiko. Dus si a bisa bo, oké, tin ku kuminsá kome, òf despues ku bo a sali dòkter a bisa bo kiko bo tin ku kome òf kon bo bo kambia, dus e ta mustra bo kiko ta e resetanan. Si a bisa bo bo tin ku kome, laga mi duna un ehèmpel, bo tin ku kome kosnan ku omega tres, E ta spliká bo den dje te patras den e parti di indèks, e ta mustra bo por ehèmpel simia zonnebloempit, kual e ta mustra bo e tur lokual òf e kumindanan ku ta kontené zonnebloempit, dus kon pa bo por prepará esaki. Tambe ta mustra bo resetanan segun plato, pero tambe resetanan segun ingrediente. Mi tin ku kome kuminda ku mas pampuna, mi tin ku kome kumindanan ku mas wòrtel. Dus esakinan ora bo bai e ta mustra bo den e material aki kon bo ta prepará un kuminda anto ku e lokual ku a rekomendá bo pa bo usa. E ta mustra bo tambe akinanan resetanan nutritivo pa prevenshon. Nos papia di, ora ta papia di prevenshon, prevení parti di diabetis, prevení enfermedatnan di kurason, prevení será di kurpa. Nos tin di bisa aktualmente nos tin gran problema ku kanser na tripa i mayormente ta kuminsá na será di kurpa. Dus akinan e ta mustra bo kon pa evitá será di kurpa pero tambe ambei. Pero tambe kon pa bo por evitá obesidat, kon pa prevení kanser. Tambe ta mustra bo balornan nutritivo i preventivo di fruta, sereal, berdura, bonchi. E ta mustra bo tambe bentahanan nutritivo i kurativo di e resetanan kual ta antikanseroso, e ta yuda mantené un peso ideal, e ta redusí kolesteròl, pero tambe redusí e riesgo di preshon. Deskrubí e balor preventivo di e poder kurativo i ventaha di resetanan nutritivo ku ta garantisá un bon salú. Esei ta lokual ku e Material aki ta splica bo di dje. Kisas oyente abo mes cu ta scuchando por ta bo tin e material aki mes den cashi, cashi warda, so hopi bia bo ta topa hendenan ta bisa, ey mi tin e material aki, mi tin e buki aki. Pues oyente saca e material aki y cuminsa wak den dje, bo ta mira cuanto balor nutritivo e material aki tin pa ofresé. Abo, oyente ku ta skuchando, no ta bal la pena pa kada un hogar por tin e informashonnan aki? Si abo ku ta interesá òf ke sa mas, bo por app na 521 24 93, 521 24 93, òf bo por yama tambe. Anto si bo ta bisa oke bo sa, mi no sa kon pa kuminsá, Tambe bo por yama mi libremente anto mi por guia bo i yuda bo kon pa bo por hasi. I tambe si bo ta desea di wak e material aki tambe tin posibilidat pa hasi esei. Oyente. No a sobra nada mas ku mi tin ku yama bo danki di a permití ku nos por tabata tei den hogar aki. Mi tin ku djis pasa djis na un komentario di un señora Lorna Hart, Lorna Lart, kual a yama masha danki. Danki señora Lorna Lart. Danki pa komentá tambe riba nos página di Facebook. Tambe boso por duna bosan komentario i tambe boso por manda app manera a bisa anteriormente, bosan por manda esaki i mi tin di bisa ku abo ku kisas ke bai wak e nos bisa e parti di grabashon bo por bai wak e tambe riba nos pagina di Facebook kual ta SEHS den bo kas, bo por bai wak e grabashon pero tambe tur otro temanan ku a wòrdu tresé anteriormente. Ok. Oyente, no a keda mi nada mas di a yama bo danki di a permiti ami Diomari Mauricio por a presenta boso e material aki pa esunnan ku ta riba nos of via di nos bisa Facebook por mirele e 250 reseta aki por mira e material aki manera mi a bisa no ta kualke material lo bo tin lo bo skohe ok. Abo ku ke sa mas djis yama nos i tambe por app nos. Mi ta despidí i lo mi kuminsá pidi boso pa por marka riba boso kalènder pa otro siman tambe nos lo bai pasa dor di temanan tambe ku ta di gran benefisio pa kada un di boso. Ami di Servisio Edukashon Hogar i Salud ta dispidí di bo. Un felis dia i tur kos bon. Chao!